Dragi zvezdaši, danas vam donosimo još jednu vrlo zanimljivu priču o detinjstvu, ali i izuzetno uzbudljivu partiju stonog fudbala. Ostanite sa nama, nema roštiljanja sa Milošem Vulićem. Miloše, pre svega hvala na izvenom vremenu. Najavili smo da će ovo biti jedna uzbudljiva partija i lepa priča o detinjstvu. Šta imaš da kažeš, koliko se dobro razumeš u stoni fudbal? Pa iskreno nisam imao toliko prilike često da igram. Nije me nešto preterano ni zanimalo, ali eto, pokušat ću da se suprotstavim što bolje mogu. Onda ćemo mi da počnemo, nećemo mnogo da odugovlačimo, s obzirom na to da ima naravno i dosta interesantnih tema. Pa reci mi, eto, pošto nisi igrao stoni fudbal kada si bio mali toliko mnogo, šta je ono što si voleo da radiš? Pa eto, stvarno kad sam bio jako mali voleo sam da igram fudbal, mali fudbal u školskom dvorištu sa drugarima. Tu smo najčešće provodili naše vreme. Bukvalno smo bili ono od jutra do mraka po školskom dvorištu, tako da eto, fudbal sam još od tada zavoleo kada sam imao možda eto 5-6 godina kada sam krenuo da izlazim sa drugarima. Verujemo naravno da ti je fudbal onako oduzimao najviše vremena, odnosno bio najveći deo tvog života, pa možda da nam ispričaš ko te je odveo na prvi trening, kako si počeo zapravo da se baviš, da tako kažemo, fudbalom, odnosno da treniraš. Pa krenuo sam uz svog oca, naravno s njim sam i počeo da učim, da kažem, te prve fudbalske korake jer je on bio fudbaler, tako da eto mogu reći da je od njega i prešla ta ljubav prema fudbalu. I sa njim sam, eto kažem, te osnove fudbala krenuo da učim i kasnije on naravno... Svaka čast na prvom golu. Hvala. Kasnije on je odveo na trening i eto mogu reći sam uz njegovu pomoć krenuo da se bavim fudbalom. Ko je bio najveća podrška, samo sekund, moram ja da se koncentrišem, ko je bio najveća podrška, ko je bio tu, eto, osim tvog oca za tebe, naravno, verujemo da su najkorisniji savjeti svakako od njega. Pa jesu, uvek me je savjetovao, ukazivao na greške, na segmente igre koje mogu da popravim, tako da mi je to dosta značilo, a naravno... Red je, da se poravne rezultat. I kao i cijela porodica koja je bila uz mene od kad sam počeo se bavim fudbalom i naravno moji prijatelji koji su također uvek verovali da mogu da napravim veliki uspeh u fudbalu. Sa kim si najviše, odnosno najčešće igrao fudbal kada si bio mali? Ko je tu bio? Možda neko ko je danas zaslužan što si ovde gde jesi? Pa eto, mogu kažem, uglavnom drugari iz kraja. Odakle sam, iz Kruševca i ono, bukvalno smo, da kažem, 24 sata dnevno igrali fudbal u školskom dvorištu, zabavljali se, nama je to u tom trenutku bilo uživanje i eto ja sam i nastavio, da kažem tako, da igram fudbal, da uživam u igri i u svakom momentu koji provodim na terenu. To je ono što možemo zaista da kažemo da se vidi. Da li si tada kada si bio mali sanjao da ćeš biti fudbaler ili si možda očekivao da ćeš biti nešto drugo? Koje su bile tvoje želje? Pa od uvek sam sanjao da budem fudbaler, baš da kažem od malih nogu i kada sam krenuo u školu isto, naravno obrazovanje mi je bilo vrlo bitno kao i moji porodici, međutim eto ja sam da kažem potajno uvek maštao da ću najveći trag ostaviti u fudbalu. Šta bi bio da nisi fudbaler? Pričali smo već o tome. Sad ćemo da probamo da ova lopta ne uđe, ali nije uspelo i dalje je neizvesna partija. Eto, šta bi bio da nisi fudbaler? Šta bi bio da nisi fudbaler? Čime si želeo još da se baviš i šta si osim fudbala možda sanjao? Pa eto, mogu reći da pričali smo par puta na tu temu i kao što znate, rekao sam da volim da pišem pesme, to sam radio još dok sam bio u osnovnoj školi, to je sada sam počeo. I stvarno od uvek mi je san bio da se bavim fudbalom, tako da eto mogu reći kad bih morao da biram, možda bih bio pesnik. To znači da ti je u školi bilo uvek interesantno. Šta je ono što si voleo? Omiljeni predmet? Kako si upotpunjavao tada vreme? Pa, omiljeni predmet naravno kao i većini dečaka je bio fizičko, jer da smo čekali te fizičke aktivnosti, da igramo fudbal i košarku i ostale sportove, ali eto mogu reći da sam voleo i matematiku. Nekako možemo reći, nećemo reći nespojivo, ali uglavnom zaista očekujemo da se najviše vremena provodi na fudbalskom igralištu. Svaka čast na ovom lepom golu. Stavit ćemo ga u špicu. Očekujemo naravno najviše vremena na fudbalskom igralištu. Kako je ostajalo vremena da se baviš i drugim stvarima, da vežbaš zadatke iz matematike, da pišeš pesme? Pa uvek je onako bilo vremena, mada to sam dosta radio uz pomoć mojih roditelja, pre svega majke koja je, eto, mogu reći, bila više na toj strani što se tiče škole, što se tiče učenja, tako da me ona non stop opominjala Miloše uči, Miloše ništa nisi učio danas, završi prvo obavezu oko škole, tako da eto mogu reći da mi je ona tu pomogla što se tiče... Ovaj rezultat je malo onako požurio. Nerealan. Tako da mama je znači pomagala oko škole, jel? Jeste, non stop je... Možemo malo sad ćemo da vratimo kameru nazad. Ali vratit ćemo se i na pitanje, mama je tu bila da pomogne, ja ću malo da se uozbiljim. Što se tiče tih školskih aktivnosti... Ništa od toga, ali nema veze. Možda promenim pitanje, možda je ono... Možda krene bolje. Imaš brata, sestru, sa kim si se igrao i malo... Sačekaj da postavim golmana. Sada može. Imam rođenu sestru koja se zove Tijana, ona je 2 godine starija od mene. I eto, naravno da sam uz nju proveo svoje detinjstvo. Često smo se igrali, mada dosta smo se i svađali. Kao što to uglavnom biva kada su brat i sestra u pitanju. Da li ste igrali fudbal zajedno? Pa nismo, iskreno. Nju toliko sport nije interesovao. Ja sam eto bio taj sportski tip, dok je ona eto baš bila bazirana na školu. Da li je pomagala kod domaćih? Pa jeste. Međutim, dosta je što tiče škole i kritikovala. Tako da, eto, 50-50. Znači, imao si dosta kritičara, ne samo što se fudbala tiče, već i škole. Kako podnosiš kritiku? Vidimo da je to kod tebe... Ovo možda nije bilo fair, ali vidimo da je to kod tebe urodilo plodom. Pa jeste, eto, mi svi kada smo, kažem, deci, kada smo jako mali, te kritike nam padaju teško. Mislimo da sve kao da je to nešto zlonamerno, međutim, kasnije shvatimo da je to sve za naše dobro i da je u našu korist. Tako da ja sam im zahvalan na tome svaka čast što su uspeli da me tako vaspitaju i da mi izvedu na, ja mislim, pravi put. Ono što nas takođe u ovoj emisiji zanima, nakon što prođe ovaj napad, jeste čega si voleo, osim fudbala, lopte, da se igraš? Bilo je tu aktuelna, sada eto, kada sam ja bila mala, Sega, igrice, ne znam šta je bilo kada si ti bio mali, ali eto čega si se možda igrao van fudbalskog igrališta i da li uopšte ostajalo vremena za tako nešto? Pa jeste, to mislim da kada sam bio mali da je bio Sony PlayStation 1, tako da sam eto sa drugarima... Ipak sam ja malo starija igrao, da. Tako da sam eto sa drugarima i na taj način provodio vreme. Ono, uglavnom je to bila neka sportska takmičenja, napolju fudbal na igricama, uglavnom sve te neke sportske aktivnosti. Znači, omiljena igrica je bila fudbal, takođe. Jeste, svakako. Nema mnogo neizvesnosti kod tebe, čini se zaista sve vrtelo oko fudbala, tako da eto, čudi me da nisi isto ni fudbal igrao, ali moglo bi se reći da bi bio uspešan u tome. Pa, iskreno mislim da ne bi. Nikad me to nešto nije privlačilo, tako da iz tog razloga nikad nisam nešto ni igrao pred toga. Skromno, ali vidimo po rezultatu da bi to sigurno išlo. Imao sam sreće par puta, pošteno. Pa, nećemo sve pripisati sreći. Kakav si bio kada si bio mali? Da li si se ljutio kada gubiš? Jesam. Znači, mislim da mi se to nekako malo godinama i promenilo to razmišljanje, ali prije nikako nisam mogao da podnesem poraz. Naravno, nisam krivio druge, uvek sam krivio i sebe. Bio sam samo kritičan, ali poraz sam jako teško podnosio. Baš mi je teško padalo. I sada, naravno, ne volim da gubim, ali nije to u tolikoj meri kako je bilo kada sam bio mlađi. Da li su te nekada puštali da se ne bi ljutio ili nije bilo toga? Nije, nikada. Čak i kada sam sa ocem kao mali učio i igrao fudbal, nikad nije želao da mi popusti, baš iz razloga da bi ja mogao što više da napredujem. Znači i to je nešto što je dosta pomoglo, tako da nema ni kod nas u igrici puštanja. Kao što možemo da vidimo, napeta je borba. Ja se sada koncentrišem da malo promenimo rezultat. 7-5 nije baš toliko neizvesno, ali kakvih je partija bilo. Moram da kažem da sam stigla pomalo da napredujem, sad sam to htela da kažem. Očigledno nedovoljno, ali dobro. Znači da vidimo da li će ovo biti odlučujuće, ali ne bi valjalo. Mene su, na primjer, puštali kada sam bila mala da pobedim ponekad, tako da... Možda trebalo ja da onda. Sada ćemo da vidimo šta se od tad naučilo. A reci mi sada, kada razmišljaš, kada bi vratio vreme, pretpostavljam da ne bi ništa iz svog detinjstva menjao. Koje su to neke najlepše uspomene, gde si provodio najlepše vreme? Pa iskreno ne bih menjao ništa, baš onako kako se dogodilo. ništa ne bih menjao ni što se tiče dešavanja ni redosleda. Jako sam zadovoljan i mislim da je to jako bitno da budemo svesni onog što imamo i da budemo zadovoljni i srećni u toga. Svaka čast. Lep, još jedan lep pogodak, možda za špicu. Kaži mi, kada bismo pitali tvoje drugare koji su provodili vreme sa tobom, koliko si se danas promenio, koliko imaš vremena koje provodiš sa njima i sada? Pa mislim da se nisam promenio stvarno, eto i dosta često, odnosno kada god mogu, kad imam slobodan dan, ja idem u Kruševac, budem malo sa porodicom, vidim sve drugare koji su mi tamo i naravno provodim dosta vremena sa njima, tako da sam siguran da bi njih odgovor bio da se nisam promenio. Mi ćemo to morati da proverimo, to znaš verovatno, ali ono što ću zasigurno reći jeste da si uspješan fudbaler, ja mogu da dodam da si uspješan i ovoj partiji istonog fudbala. Da li si očekivao pobedu? Pa iskreno da ti kažem nisam, pogotovo što znam da si već igrala sa par igrača. Ja ne znam da sam par puta u životu odigrao, tako da sam mislio da ćeš pobediti, ali imao sam sreće, iskreno par puta si dala autogol. I to se često dešava, imao si i znanje, možemo tako da kažemo, prenoga sa fudbalskog terena na ovaj naš mali, tako da eto nisam imala mnogo šanse, ali evo 9-6 na kraju i nije tako loše, ostaje mi samo da ti čestitam i ti se zahvalim. Hvala.